Гьаниб гьабулеб гьаб хӀалтӀиялдалъухъ балагьун, хӀукуматалъ биччараб гӀарацал тӀадеги гӀадамазулги цо садакъалъе кьураб, лъикӀаб гьариялъе кьураб жал руги? Буго, жудоцаг гӀарацги кьун, жудоеги босунги, гьазги гьав кумек гьабулеб буго нижее. Абураб мехалъ нижее гьазги кьолеб буго. Кумек гьабулеб буго, баркалла гьазие кӀудияб, нижее гьаб гьабиялъухъ. ЦӀакъ рахӀат буго нижер гьанже. Газги буго, лъимги буго, канализациялги рахъун, лъикӀ гьабун нижее гьаб хӀукуматалъги. Нижер гьав гьанже лъурав вас вуго Руслан абун. Гьез цӀакъ кумек гьабулеб буго нижее. Баркалла гьесие кӀудияб. Дуеги сахлъи кьеги, халатаб гӀумру кьеги, гьал гӀолохъабазда малъизе ккананиги, цингиги щиб букӀананиги, абизе ккананиги, рагӀи абизе ккананиги, гьедин чӀагого, цингиги сах-саламат мун хутӀизе, нужер росдал жамагӀаталъеги кидаго гьедин разиго хутӀаги нуж. Сахлъиялда хутӀизе. ГӀанди росулъ унел ругел хӀалтӀаби, гьеб буго Кудакалда, киназегоги бихьила, киназегоги рагӀила, цинги цоги-цоги росабазулги гъира бала жидецагоги гьадин гьабизе. Росдал администрациялъ, росдал гӀадамалги къватӀир рахъизарун, нижее цӀакъ кӀудияб кумек гьабулеб буго. Щай гурелъул росулъ техника хӀалтӀизе захӀматаб бакӀ буго. Гьазул жидерго батӀи-батӀиял ишал рукӀуларуго, лъим доба серизабизе, цогидаб бакӀалда серизабизе, гьелъул рахъалдаса гьезуеги баркалла загьир гьабула дица. Ниж гьанир уже щуабилеб къо буго, основание гьадур гьабуна, асфальт тӀолаг руго, гӀолохъабиги цӀакъ лъикӀаб къайдалъул махщел ругел бригада буго нижер. Жакъа Аллагьас хъван тани ралде бахъизе пикру буго нижер. Дова мажгиталда цебе кӀудияб асфальт ва байданалда кинабго нухги тун, доб кинаб байданги гьебги асфальтировать гьабуна, киридахъин щиб нижераса жоги тӀалаб гьабичӀого жамагӀаталдаса. Гьелъухъ гьезие киназего, гьезул кӀудияв начальникаса гьитӀинаб бищун гьитӀинав слесараса щвезегӀан кӀудияб баркалла буго. Гьеб бригада цӀа берцинго, Аллагь разилъайда, ниж цӀа рази руго. Киназего кӀудияб баркаллаги буго, цӀакъ лъикӀаб хӀалтӀиги гьабула буго. Кинабго гьаб росу жамагӀатги рази руго, Аллагь разилъайги, цӀа берцинаб хӀалтӀи гьабула. Авал лъугӀизабуна гӀолохъабаца, щив жив чияс гӀарац кьун, городалда ругелги кьуна, Уммахан Амирханов, цинги Уммахан Жабраилов, цинги ХӀажи абун вуго нижер гьевго, ГӀабдулхамидов. Гьез гӀарцал кьуна, жиб-жиб машинаби кьун, цояс 10 кьун, цояс щуго кьун, гӀезегӀан хӀаракалъе бахъун, гьеб цо авалги лъугӀизабуна нижер. ГьабсагӀат лъугьа тӀас авалалдаги буго гьединго цо гӀемер лъим бачӀулеб бакӀ нижер, цӀад бараб мехалъ. Гьенибги цо подпоркаги тӀун, гъоркь канализацияги лъун, гьабго тӀаса тӀезе, цинги гьевго Майрбегица тӀезейин абун, жинцаго тӀезе бугин абун, гьаз гъоркь хӀадурлъи гьабула буго, гъоз асфальт тӀола буго цинги, районный администрациялъ бихьизабун гьеб миллионги бащдабги гӀарац буго гьалъе нухазе бихьизабун. Жиб-жиб соналъ дагьа-дагьаб жо гьабунани, росабиги цӀилъула, цинги гӀадамалги кисаги руго, нижехъ гурел, цогидал росабалъги рахъизеги руго, гьелги цояб росулъ бихьани, жодо-жодорго росулъ хӀалтӀи гьабизе рачӀунелги руго, гъолги рахъила, вот, иншаллагь. Гьезиеги тавфикъги кьеги Аллагьас гьадин, цинги бербалагьи гьабизеги, районный руководителазеги, щив вугониги, нижер вукӀа, цогидав вукӀа, батӀалъи гьечӀо, нилъер вуго гьев, нижер, нужер абун букӀуларо. Конечно. Гьел вуго нилъер район цо, гьелъ, гьезиеги баркалла кӀудияб.